Tara, food trip na tayo. Yun o, lambot. Kain. Grabe yun. Kain pati buto. Napakalambot. Wow, nakaka-enjoy kainin kasi sobrang lambot. Yun o. One more, isa pa. Doon o. Yan. Trending chicken feet sa may Ongpin, Binondo. Kain. Grabe. Panalo. Wow. Kain. Ayun o. Look at that, man. Ayun o, nagbibigil-bigil. Kain. Wow. Top. House rice. Chili garlic, ayan o. Yun o, syempre masarap yan pagka may spicy. Ayo. Yun o. Panalo yung somay nila. Wow. So yun mga insano, kung gusto nyo nga pong matikman tong chicken feet Erms Dim Sum dito sa may Ongpin, Binondo, lalagay po yung complete address nila dyan sa ating comment section. So tara, food trip na tayo. Grabe yung lambot. Tayo. Grabe. Panalo. Tulit yung tayo.